Wéh, da nyaru-nyaru naké. Titiang da nyaru-nyaru. Cai ngelah tanggung jawab yén kéto. Mapan cai nomplok yén sing té. Cai nomplok sing kelés, ling di limané céngcéng kéto. Oh, berarti né nomplok tanggung jawab. Ah. Nggih. Ya nggih, kisih dong, dong, lu. Titiang sing ada prosedur yang benar, ya. Aduh, benar, kéto mau nama. Oh, kan maan sokongan. Titiang nak polos, ya. Nah, dia ngaku polos, bé bekisin seret, kéto ké. Pokokné asal ada nomplok uli duri, ané nomplok harus tanggung jawab. Nyén bilénang to. Sing dadi kabur. Ah. Nggih. Apa jawabanné? Iya, ngelah tanggung jawabé. Yén mani godoh apa nah? Nomplok enes. Mabras-brasan godoh enes. Iraga sing orang godoh, murah-murahan bunguté kena godoh. Ini penyanyi. Nggih. Mapan ia godoh ci oréné. Ini pang liuné murah bungut ya. Nggih. Bubuh né mara lebeng, abal. Ada sedang rodoh kok. Ah. Nika nasi pang tomplok. Ah. Tapi tu Bubuh né mara lebeng né ngerodok to, apa? Oh, yén bubuh sing bakat manomplok. Oh, yén malu lah ulung, kori lah ulung, das. Temlang ke bunguté. Mau blonderan, das. Apa daya kok? Aduh. Ci, ci sujatiné demen né. Betawang ci ngelah nyama kok kéto. Da nak di bencingah diap naliu entang ci nyaman ci. Oh, titiang nak bertentangan, titiang anu, selisih paham. Walaupun titiang menyama. Adi. Nah, memang berlainan jenis. Dija dong ci awak patuh pun menyama lainan jenis. Memang kalau penampilannya memang manusia, kenyataannya adalah binatang nih, kan. Ini orang ci binatang tuh. Iya, lekadé berbeda. Ipun rupa kandang. Men ci? Titiang anggar kasih kajang rendetan. Kan berbeda. Iya, kali di jenang lah, Das. Di jenang, berarti titiang kan manusia sejati. Men ipun kan napi sadelbek, napi lendres tenawang. Deketang, bawa menyama to adané. Udah tupak kandangé. Ya, kan? I mémé abesik né banten. Metataban ajak ke céléng bareng. I Dolar. Ujat tengiling ci nyama kéto, orén, oké? Ujang orén kedepin nasi nu. Pang sing répot ini, mémé cepok né banten. Ipun jek di anu, kebun céléng, oh, keren, keren. Kebalik di cang demen jati. Jelema sajan, lemoy. Selaga ngomong. Yén cai bang ngomong di bal jelék, merédén memantet kan dijinya. Murah, murah. Do pikir ibu benah. Man? Ah, mungkin benah yang mundur jelék. Ya, di kéto. Saja timbalan orang berkata baca kucit. Mana uningan pengocok dewa? Tahu waktu umpak kandang itu. Ah. Lakar ngotonin kucit. Mémén titiang pialang tenados. Titiang orina. Tuh cang mata pun ada baca kucit. Bener, nak. Hah? Ci mula celangang bungut, ci. Bener celangang bungut, makin demen. Men, ada kucit itu. Ada mai lakuang. Si kemu lakuang. Lé, Dolar, lé. Hah? Tuh, ada pang bener. Oh. Lé, tuh, nih. Cang sing ngelah otak tuh. Ya, adi kéto. Oh, yén itu kucité. Kucité dorén cang ngoyong. Dia sing kori gak puasa. Wéh. Cai polon ci mula moh polon ci. Yén betawang kucit té dorén ci, kipek kang bokori nak. Titiang amak adi aji endo kan di. Bilang kipekan dudu kucité kéngkén begitu. Coba ngomong cak kucit, Pok. Adinya céléng itu, Di. Wah, nataben kucit ambil yang meju ya. Mekengkenan, kucit nak ngenus, ngenus boné pengit kéngkéna. Ama kita udah biasa, kita pakailah kebiasaan dulu. Duh, kita-kita, boy. Jelema sajan san ci. Betul. Duh, si nangkis gitu, cah sing demen, sing ker ngebo ge sing biang kene. Yén cang kuat, lén. Man. Tampil cang, yén cang tau kén kuat, masuk tinju. Gitu. Menang dia, dia kekuatannya ada kon di rame nih. Betul bungut cili runan apa tuh urakan ci itu? Makena ci danu. Cokone ngomong, makena ci di jelema nih. Nah, jelema apa ubuan ci ya? Wéh, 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 wéh. Hah? Duh, coba, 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 nah. Bén, bén, bodoh. Mancing cang mara berak ci, jek, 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 jek. Tuh, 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 jebak apa bungut, tuh, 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 tuh. Ujang. Ujang misi nyebak, tuh, misi nyebak, bener, no? Menjengah itu, Bang. Jengah. Enggak, bener, cek, mamang di sini, no. Memang, ya. Duh, kétang, boy. Nak sing kéto, nak ngeling jengah. Ya, lo. Nak ngeling jengah, nak sing kok kéto. Menawi do. Ya, nak ngeling, nak mata anu suya, nih dibungut tuh suya, dia. Nah, kadén ia mata tuh kéngkénang. Banyak yang ini kéto da buin pancing-pancing kéto. Nggih, nggih. Ilare. Ah, édéng apa? Mumpung ajak padu arep di adep gelah né, nang édéngang kebisan ci. Napi to édéng? Nah, coba kidung kawin né kéto to, apa ya bisan ci nah né paling aluh magending bebang gelah ci. Nggih. Gending petang keranjang lah jumah. Dia sing lek ngaku kéto. Pasti orang paling dua gon. Wih, bang, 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 pesu né. Ati sih pas sing keles lah, anu, di anu né. Mulané. Adi makejang ramang ci magending. Ba nu nginget-nginget né, Duk, nu nginget né. Aduh, demen atiné iraga tua ngajak anak bajang. Aduh, demen atiné iraga tua ngajak anak bajang. Oke. Anak-anak bajang jalan-jalan ke Ujung Pandang. Anak-anak bajang jalan-jalan ke Ujung Pandang. Ke di Ujung Pandang anak bajang nagih jalepang. Ke di Ujung Pandang anak bajang nagih jalepang. Iraga tua nyeluk kantong puyung makejang. Iraga tua nyeluk kantong puyung makejang. Eh, ibu tua mapi-mapi cara nak bajang. Eh, ibu tua mapi-mapi cara nak bajang. Ajak-ajak pula suara mampu mangudiang. Ajak-ajak pula suara mampu mangudiang. Dangdut. Tang, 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 tang. Dangdut. Tuh, bén. Apa dia misi kedang nduk? Bén apa misi kedang nduk kéto, di? Asal kedang misi kenyat. Ini modél bén apa misi kedang nduk? Ini gamelan né. Gendingan ya. Dong itu, cing orang itu. Ini adalah band. Benar, band biar sesuai, mengikuti irama dan kalimat. Bagaimana penampilan kawan, biar hidup bisa kita menjiwai. Tuh, dia kedang nduk dikit. Hah? Kéngkén kalimat terakhir. Ajak-ajak pula suara mampu mangudiang. Ingat situ. Ajak-ajak pules tuara mampu mangudiang. Teng kenteng kedeng endut. Benar, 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 benar. Ija aja udah benar, kénten. Mai janji, kéngkén. Yang mengikuti ramatan, kénten. Ajak-ajak pules tuara mampu mangudiang. Nuk kedeng. Nuk kedeng. Baru benar nih. Bé, bé, beliau nih, beliau nih, tuh, beliau nih. Aja lemo. Bang ci kéto-kéto mara ya bisa tuh. Lemo nyaruang sing bisa ngudiang tuh, Bang ci. Jani ajin diolas ya. Mumpung ci ada jani dini, ada asun tugas ci sing kéto orin ya. Eh, napi kok? Gede-gede nih, jani itu, Po. Tapi, kok? Ini misi malam minggu tuh. Oh, malam minggu? Ah, orin ya. Gampang. Malam minggu. Menang mendingan tuh lah, kayak baje. Yo, malam minggu. Nah, nah. Satu, dua, tiga, iya. Malam minggu kalau berpacaran, kedapatan sembare cubit-cubitan. Wéh, tuh, wéh, wéh, wéh. Wéh, wéh, kéngkén, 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 kéngkén. Lah, sing kéto gedé malam minggu to. Gimana nih, kéngkén? Lu mau lengah, Cik, deh, kéné, Po. Malam minggu, malam yang panjang, nih, kéto. Ada sedap betul, tawang. Wah, Ratu. Wah, lengah. Ayo, kasih lengah. Wah. Wéh, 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 wéh. Gendé sedap betul orang malam minggu. Artiné gendé sedap betul misi malam minggu, kéto. Né mara jelema lengah, né jelema lengah. Né, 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 né. Né, dolar. Ya, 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 pelenu, pelenu. Né, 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 lah, orang ci lengah, masih bisa, Ci. Dan? Mawak terbisa masih. Ah, jadi ya bisa jadi. Ayo, ayo, ayo. Ané kéngkén kok? Tuh, ini cara marah orang lihat tuh, Bu. Bu, bisa ingat? Mon sagrep, Ci, kan? Eh? Malam minggu, malam yang panjang, nih, gitu. Oh, nih, nih, nih. Bisa, Ci, dong? Ayo. Apa sih amun bisa, kena? Amun sing bisa, sing bisa. Ah, kena bener ci langah-langah. Peta langah-langah, ding. Nah, amun kan jani tawang sautin. Nah. Coba, sing dadi ci nguig-nguig, yén bisa ci mara orang. Yén bisa, mungkin ada kan ané langah-langah tawang titiang, kan kerasang titiang. Nah, itu, Bu. Yén sing tawang tinggi apa nah? Ada pang ada si bisa nih, nah. Nah, Kang Wang ya, Kang Wang ya. Nah, satu, dua, tiga, iya. Malam minggu, malam yang panjang, malam yang asik buat pacaran. Pacar baru, baru kenalan, kenal di jalan. Sumawang. Wéh. Bén, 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 bungut ci lah, bén lah. Dija ci maan kéné kéto, ha? Dija ci maan kéné dadi ke mall, Bang? Iya. Men ditu né kenalan né. Bayangné mau amah ke motor-motor, ah. Apa lék-lék ke Sumawang? Kenal di Jalan Jenderal Sudirman. Hah? Oh, céléng iya. Ci ya? Jenderal Sudirman? Hah? Wah, malah Sumawang. Sangkal musim kena apa ini lagi, boy? Pasti ada nak kenalan Sumawang. Tukang ngukit polon. Hah? Yuk. Malam minggu, malam yang panjang, malam yang asik buat pacaran. Pacar baru, baru kenalan, kenal di Jalan Jenderal Sudirman. Singkat kata, singkat cerita, aku dan dia jatuh cinta. Cinta yang dalam sedalam laut, laut meluap. Mati onyangan. Aduh, kejak basah udah ke jelema nih, wai. Apa lék-lék mati onyangan doang? Cang berpikir sih kéné. Men lauté meluap dan orang pasti sanuré meluap. Sing mati jak onyangan. Eh, itu nah kenyataan ini nah gendingan lagu. Eh, laut meluap, cinta pun hanyut. Oh, hanyut cintanya ini? Oh. Oh, bener mau garang nak kayuan ya. Orang ada cinta nih hanyut gitu. Jadi, aduh. Ngobrol jak bingung, kopeng lah mendingan. Nah, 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 lanjut, lanjut. Siap, siap, Ji. Siap, mau bawa saya ke Naban? Ayo. Gimana? Singkat kata, singkat cerita, aku dan dia jatuh cinta. Cinta yang dalam sedalam laut, laut meluap, cinta pun hanyut. Jatuh cinta ayu ta, tanggal 1 ayu tu, Tuan Aji ayu ji, Cina bolong ayu long, longan semat ayu mat, mata sero ayu ro, ro kepek ayu pek, ekor bubung ayu bo, kubo sagu ayu gu, kulo pasir ayu cek, sisir alis ayu lo. Ijo ciman uluk nih kéto-kéto no, ha? Sing dadi ori nengi leng bungut sajane, Ji. Aduh. Liang bebayun ci mangketang to. Yén bo maan nguk timpal ci legesang kena cine. Lah, Déwi, apa ada urusan? Wéh. Kalau ngajak adén ci ben ci. Apa ada urusan nak kéto kena ci matur ke kodong lah. Dah kéto. Lah kita adén lah. Lho, kétang, Ibu, eh. Yén cai das kéné wong puri ni memanyak kén kodong lah. Banyak-banyak kéngkén abet kén kodong lah. Ané patut kan manggehang drestane do kéto. Berikanlah contoh yang sewajarnya, menjadi suri teladan. Kalau saudara memberikan contoh ke efek negatif, ada orang yang meniru, ci menudingang kena lén sing dadi kéto. Cai sing bisa lakar melaksana. Oh, harus raga harga saling menghargai. Berikan contoh yang baik. Nggih. Cumun di tiang. Mami tiang lugra. Yén bo kéto tangkis ci matur ke lugra. Banyak apa nyak semuyut. Duh, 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 duh. Aing durus, durus. Sang Hyang. Oh, aduh. Mudah-mudahan nyaman dia dikit ya. Ciri kenyangit, ciri kenyangit, ciri kenyangit. Wéh. Makelo ci idup dah. Adi itu? Dia ngaduk-ngaduk satangan cang kesekan matur ke Ida Anaké Agung. Hah? Cai magamel. Oh, cang magamel. Ci ngudiang to? Ngudiang ada ci, cang. Matur ci. Oh? Cak ada cang wayang ci to. Lah pencang wayang ci gamelan apa to? Bisa segener to macam. Adi kéto yang gener. Mengkéngkén mirip né. Tuh, aduh gener ka kéto munyin. Lu mau medoang. Yén munyin gener wayang kéné. Tit, tit, nuni, nuni, nano, nani, nuni, nuni, nani. Nah, tok, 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 tok. Tit, tit, nuni, nuni, nano, nani, nuni, nani, tok, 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 tok. Saya kira munyin gener cainé. Kenyangir, kenyangir. Kalau kenyang orang kenyang coba pikir. Bin, bin, landang to, landang to. Jelema sajang pesan, Ji. Mana lah, kéné? Nggih, durus mau wacana, titiang tangkil yang ajak belum ngocok napi wénten. Bisa. Né mara seken. Né mara seken. Nah, kéné Lar, lawan Pétruk. Ya diastun di Tamangan jani kena geruduk cing iring, Lar. Suksema gelah nganten kén bala kéto. Iya. Mapan cai né patut parekan sayan, né ngabih linggih gelah dini di Jonggrang Besi. Iya, bener. Nah, ada jani utama kal kedan gelah kinukudan cai. Iya, iya, bener, bener. Dibi sore gelah maan, tangkil ring Ida Hyang Mahayati Bhagawanta né di pamrajan. Iya. Ida maosang pang gelis ja gelah nyakrawerti ngentosang linggih Ida Yaji. Mapan suba pantes gelah jani nyakrawerti dini. Nah, manut baos Ida gelah nyakrawerti patut kadampingin ban prameswari. Iya, betul. Sesingsing pepadan putra Sang Nata Ratu. Iya, saking kayun Cokodo sapunapi? Disubané kéto maklebet inget gelah kén Yadi, Diah Pradnyawati, sida suba kajatu karmang kén ukuran gelah. Inggih. Kéwala ya nu matempo masekolah nu di pesantren. Sayuwakti. Ni bakéweh gelah ngitung lantas. Mangkin icang buron matur ring Blung Ocok Déwa. Yén tetagon Blung Ocok dah calon tunangané sampun. Bener. Kantun masekolah. Yén bangyang masekolah bahaya. Bahayané? Bapan muridé liu di sekolah. Nyanan-nyanan bisa-bisa juang timpal. Sané mangkin jak rereh, pinih becik rereh. Jak rereh mrika ka pasraman. Oh, né yang galak. Inggih. Paksa sodang Yadi. Patut. Ngudiang sanget yang melajah yang begelah ngisi. Inggih, bener. Yang bekedalan. Pang sing ngalang kasép, pengal-engal situ. Terus. Banget masiosan kawéntenané ring pasraman kadi mangkin. Sasukat wénten murid baru, Ki Déwa Agung Putra, sareng parak-parakan. Mawat uliang yukti manah titiang kadi mangkin. Ring Kayun gelah masih buka kéto. Setata liang kayun gelah. Ih, Paman Dolar. Ih, Beli Dolar. Om Swastiastu. Bahaya, kan? Aduh. Tawang né gunting-guntingané. Serba baru kéné wé. Mister T lah gunting-guntingané. Kéné lho. Kéngkéné beli. Beli teka mainé té ngiring Ida Anaké Agung. Oh, nang udiang beli mainé. Né karada apa né baosang ring Ida té kena lugra kan tuh. Amitang lugra. Ara beli Pétruk. Aduh, tumbén tepuk. Tumbén sama. Ih, gaya. Pakai gini si kéto, beren. Nembé panggih to, kan. Oh, kéto. Adi, di Tamangan jani aksamang beli nyén ngugul Déwa. Sing ada piorah apa-apa beli jag jemujug teka satmaka I Déwa anggon beli pasawitan di Tamangan jani aksamang beli nyén. Nénten sanang punika bangetang beli. Pamekas titiang banget nglungsur pangampura ring angan beli. Sepatutné ten titiang nyanggra sapangrauh beli. Kémaon ngantos rauh beli ka pasraman. Dong sampun raris titiang ten polih nyanggra sapangrauh beli. Ampurayang pisan. Ledangang titiang sampun menang coba. Nah, yén unduk to sing nyandang Déwa nglantangan, pamekasné jani, apa mawinan sarat beli teka ngalih Déwa? Sing ada lén, mapan baos Ida Anaké Lingsir di Puri Jonggrang Wesi, beli patut suba bakal mabiseka ratu, nah kéwala beli patut kadampingin ban prameswari. Nah, disubané inget-ingetang beli, inget lantas beli kén suba ngelah pajatu karman, mawinan beli teka mai ngalih Déwa. Sampun madué. Lu tablak. Nyai mereren masuk. Mereren masuk. Nah, kéngkén cek rengas kéné jeg mereren masuk. Makelo masuk ngutang-ngutang uang SPP kan. Wah. Kan di sekolahan kangin kau, kangin kau. Awak lengah, orang SPP kan, SPP mana jangan masuk sing nyak aja doang kan. Eh, yang orang beli suruh masuk, pang udiang orang beli. Yé ngudiang. Oh, tiang sing rumah kosong sing nyakan. Oding beli né, wé. Sing ada nyakan. Mun kéngkén Déwa, Beli Agung. Mautama pisan dados kayun Ida Anaké Lingsir irika ring Jongrang Wesi. Kémaon, duaning titiang masemeton ngiring angan beli. Dados meled manah titiang mangda uning, sapasira gumanti calon rabin beliné punika. Inayang baosang mangda titiang tatas. Wéh, adi misi kéto ya, Adi? Oh, adi dot nawang calon somah beli, mawinan beli teka mai ka pasraman, calon somah beli sing ada lén, adi né patut dampingin beli Nyakrawerti. Sapunapi niki? Cokor I Déwa. Nang kayun-kayun ning melang malu. Éling-éling adi di sajeroning adnyanané déwané. Uli cerik beli nglawan déwa suba kajatuh karmang, kéwala déwa nu matempo masekolah dini pasraman. Pangidih beli teka jani diolas jak suud masekolah, ngudiang masekolah sanget. Yén ba ajak beli ngisi gumi Jongrang Wesi, nyén ada panjak kal bani, sing perlu sing déwa ririh. Ratu Déwa Agung Istri. Kaselengagan yukti titiang miragi baos Ida Ratu. Pamekas kayun Cokor I Déwa banget nunas titiang kadi mangkin. Wénten arsa pacang ngiringang baos Ida Ratu matur mangda becik. Yéning nénten taler matur mangda becik. Gelah bakal matur. Men, Éngkén. Ratu Beli Agung. Men. Rasa kaselengagan yukti titiang miragi sapunapi pawecanan beli. Tumuda dados sasapunika beli makta pikayun beli. Beli sampun uning. Titiang iriki ring pasraman nunas saja kabaos. Samalihné durung kuanengan titiang puput nunas saja. Yéning dados pinunas titiang, sampunang ja beli ngarsayang sikian titiang, becikang ngruruh anak istri sané tiosan. Wadah. Duaning kantun kelap. Ya, ampun, anak liu, cik, jok. Yén kéné pepineh Déwa mula sing nyak saking aris Déwa. Nah, kéwala pang mulih beli ngaba nak luh buka Déwa. Cutet jani keras beli kamlaksana tan pariwangné parikosa beli padang Déwa. Langsung jebak pujuan. Kuda ciduk, kuda ciduk. Boncol not. Eh, ini not aja nama. Eh, boncol tuh. Sing budaya ada temu kéné-kéné teka. Lar dibalik ya. Wéh, cang kali makuran cangé, cik cai teka ngamah kuping cangé. Apa not ciné? Kadén kulit bé guling. Mata makenor naran, kuping lema bé guling. Dah tunangan cang dah. Takonin kudang pesel surat ambil dia. Loh, Kéngkén beli. Beli lek pang sing satu pondok dua cinta. Saja koné luh matunangan ajak ia terang-terangan rung orang jani. Beli Bentir. Men? Da beli énggal ngugu nah. Tiang orang beli matunangan ajak lubak kéto to nah. Aduh, yan manda jenengné nolih sing kodak. Jani bada bagusan taris, sang jeneng. Sing. Nang nugas sejumah di dian cang. Ninggul béh nyebak bungut ini. Beli dolar. Buang ja tiang kéngkén. Alus sih katané nyapa cara orang utan celekotok né kéto. Loh. Kéngkén beli. Buka raos yoné koné suba pepes ngirim surat adi lo nengil lo. Aduh. Aduh, aduh. Gem. Aduh, kuno saja bercinta. Anak remaja kurang pengalaman. Agak begitu kurang nih sih. Beli, saja beli. Uling pidan terus ada kiriman surat kén tiang. Men cén suraté? Kalau yén nyén kadén ngirimin nih, sap tiang maca. Mengelak perjani nyén ngirimin. Saja sing tawang kéngkén. Boleh, Du. Peduweg cing surat. Oh. Udah sih dong, udah. Nyoman. Oh, nyayak cing surat. Hari kan ngirim surat ulian nyayak nang sing terus belikan ngirim kotok. Kalimat gitu, Bede. Kalimat pangdungan nih. Loh. Men kéngkén beli. Lan ja bareng-bareng baca surat. Jalan beli. Eh, maru kan kéné. Iu. Biasa. Hah? Nak maru matunangan lo kéto mukukak-mukukek. Ya, ya, cang udah bodan beling wasangé ruang bukan. Udah repot ya kéngkén asing. Sikut iyané kétuanga tenang dogén. Dada guguda beli. Biar anjing menggonggong, yang penting kafilah tetap berlalu. Oh. Beli, beli. Oh, tawang. Sujatiné nyén tiang ngirimin surat. Si pengirim I Wayan Dolar B. Ais. Tawang atim B né to. B bagus kan, Wak? Aduh. Amat ya bagus nih cara lubak injin. Terus kan ngocang orang. I Wayan Dolar B, I Wayan Dolar Brek. Nah, gitu. Apa? Apa petan ci dong? Ini apa nih? Ya, pelengar tiang. I Wayan Dolar B, I Wayan Dolar Buda. Kéngkén ci dong. Apa? Buda. Tapi makéngkén jaga. Nyama. Nah, di sini nyama sing dadi nyama tadi bal Buda. Benar. Nah. Da ja ulang-ulang ngomong Buda. Liu nyaman orang jalan Buda. Patuh besik umai lantas takon uli ja ya. Iya uli jumah cang. Lu timbah lagi Buda. Maaf satu kata. Maaf dadi, maaf sing ngomong. Cek, cek, cek. Nyamane jak ngomong. Nah, tentu sanget tepedingan surat ci bin. Beli, beli. Oh. Pang tawang, kéngkén, kéngkén ja munyin surat, pang tawang. Nyai Luh Cablek. Tunangan beli anaké buka nyai. Doang ci, doang ci, doang. Terima kasih, Luh. Pokoknya soal cinta sip deh. Iya, kan? Apa mawanan mémén nyai né tusing taén ngirimin nyai pipis? Stop! Berpikir maca surat, pang kéto nak kamu tunangan apa? Apa mawanan mémén nyai sing ngirim pis? Mapan bos saya ngirim pis. Belian godel papa. Aku nu mayang uang és plé-plé. Metunang-tunangan munyi duwé sing mani korban. Sawiréh mémén nyainé ngadep kucit tetelu kayang jani enu angeha tekén I Dolar. Ngéngkén, ngéngkén, ngéngkén nggak surat. Kétang iba nglantas aja. Dia mesti surat, mesti nganggo kucit. Siap malu, siap. Adi kétang nyama. Tadi kénten mangkin dumun. Titiang ampun nulis surat kepada Luh Cablek yang tercinta. Puniki teka Dolar. Di kuping titiang ngomong, "Dodok, cang nak nu nganggo kucit ké méméné Cablek tetelu to." Situ penekang. Tenek sato angsutang itu. Ini yang mau pelih sing angkit naké. Wéh, angkit. Angkit, angkit. Wéh, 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 wéh. Apa angkit to, Mas? Ati kadang niki lebih. Yén tulisan corét kita angkit. Corét. Yén nyai sing percaya mulih. Témboké mengganti cepat aku. Héi, beli Dolar bungut tebal iba, wéh. Penaéng sesuakan bungut beliné ngaku ngirimin cang pipis, angon cang mayah uang és plé-plé. Cara bungut beliné. Oh, kebingan bungut ini. Mémén cang. Kebingan bungut cara nyak cara siap upin. Rawadan. Kéngkén, kéngkén siap-siap. Dan mana upin siap. Sing daén. Begitu kok kebingan bungut nih. Kéngkén tuh. Mas siap ukun. Upin jené, terus kita. Halus diketone dah. Banan awan bagus ya. Juari dogén ngaku témbok maganti aji batako belin kucit nu nganggo. Nah, nah. Jani ping putus menek belin kucit ini kan. Asal ada munyi pelih nyén jek asal metangu misi gitu kan. Da ci sang saya, enang bok gelah kang nimpalin. Héi. Da ngawag-ngawag ci ngraos nah. Mara tengiling jeg kema mai ci ngraos sing matolihan ka samping. Né kadén ci teka mai né, ah. Né Sang Prabu uli jagat Jonggrang Mesi teka mai tawang ci. Tuh, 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 Prajawati, calon somah kal juang jani kal ajak mulih tawang ci. Muntul polon ci jani, ya. Ijap, ijap matan ci. Aratu Dwagung Gedé Palungguh Cokor Déwa saking Dongkrak Besi. Bén, bén, ya, bani lar, bén, lar. Wéh. Mereren masuk. Ngorang jongkrang usi dan jongkrang usi. Dia masuk. Belin kucit nah bayah malu. Oh, toh. Pino, kucit menek, toh. Ini leng bawa pinjak di pengklon sing bani, bén. Déwa, Déwa sang bagus si Déwa. Si, titiang ora bagus. Uji ora bagus. Wah, demen. Terima kasih. Iya, kadéna bagus, ibané bocah alutan kok kéto. Menyil ora bagus. Gustin ciné ajak gelah ngraos. Oh, niki? Sing merasa tekén goba cara temuyukan. Sangat pading. Pading, nah, kalau anu becaplok. Bungkar-bungkar demen atin, Ji. Cara temuyukan, Bun. Lah, mau bang ya ngraos, apa kalau orang Kéngkén tu mara. I Déwa ngraosang koné I Déwa mawit uli Jonggrang Wesi. Bin sada putran Sang Nateng Ratu. Tuné mahawanan dadi dot yang nawang. Jatiné apa mula kéné? Sima yata prah Pratu Jonggrang Wesiné. Apa mirip I Déwa tuara nawang? Dija kadénné? Ni kadén pasraman. Aduh, kedék kadén. Tawang I Déwa. Dija né? Sing tawang di abian kapas. Ni orang persa Tamaan. Né bebadan, nyiriang jelema lenga-lenga, lah tadong oyong di sekolah sing nawang mamunyi. Kéngkénang kelas 1 kan telung tiban.